Magsadyata na po para king pamagmula ning kakatamong dala ning krus. Talakad tamo po at ikang tataya ing dalita pamuklat. Hosanan beng krus tu kikapanaku, Hosanan beng krus maglakad gulot ko, nung eme pusananing kekang krus, tuki kanaku arapatalimu, nung eme pusananing kekang krus, tuki kanaku arapatalimu. King lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Manalangin tamo. O igpaming at yubanwa, pansamantalaming lalakwan, ing sablang kararaptanan, ning aldoldoming pamibyebye, ban mitagulaling mapilan a penandit, king pamigunam karing mikakaragul abage, dikil king lasa, kamatayan at pamanyubli ng mebye, ning ginuming Hesukristo. Tapukanan mo saring pusumi king kekang banal na Espiritu, bana keng pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus na. Palablaban mo ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka, layon patatagan mo ing kapanayan king nuan apamanyubling niye. Iriadwan mi king lagyo ng Jesus aginumi. Ngeni po munta tamo king mumunang estasyon. Ing mumunang istasyon, ing tauling apunan. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Pamamasang iba't, king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Kabang mama punlo, king waning Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Diyos. Pemiraso ne ing tinape, at binyene karengke yang alagad. Tanggapan niya iti, at kananye, iti yaing kanakong katawan, nga nang sinabi. Kay ba't na nito, kingwane ing kopo, pepasalamat ya king Diyos, at binyene karengke yang alagad, at nga nang sinabi. Minom kayo kaniti, ikayungan. Uling iti, yaing daya, ang maging tanda ning tipaning Diyos. Ing daya akong mibubu, bani patawaran la kasalanan, dindakal na tao. Sasabyang ko kaya kayo, ako minom pasibayo, kaniting alak, hanggang eko inuman ing bayong alak. Kambeyo king kayarianan ipako. Ing mayap a balita ning kaya katamong kaligtasan. Purihan kaya ka, O Kristo. Panalangin. Ipaming at subanwo. Lubos mi mo kayang aintindihan. Ing sablang kaya pa na depata ng Jesus para kaya kami. Kanitang tinipuno din kayang alagad, kintauling pamikatagon, bayo yamete, tunggal-tunggal, inos na labitis, banang ituro kaya kami, ing sukat mong sumuyo kami, king metong at metong. At kabang kasulo na la, kindulang, pemiraso ne, at dinakya karela ing tinape, at pepay numanala naman king kopa. Kusan lub na yung dinawon, ing kayang sarili, para karing alagad na, at para kaya kami. Busaling miyaliwang kasakitan at kaligaligan, ami kukulapot king biyemi. Saugli, akalingwan mi itang pamanyo yung tiro ning Ginoo.
Kabang babena kaya kami ingkayang sarili king Eucharistia. Patatagan mo kami at pasiknangan. Kanita, adake miya naman ingkayang biye at lugod karing kaparaming tao. Iti yang adwan mi kinlagyo ng Jesus. Ginong Jesus, ami pa ako kung krus, ami pasublian mi. Pakaluluan mo kami. King bitis ning krus, akepakwa ng Jesus, at yuing malugmang indo, binang malungkot, darami king anak na, angga ing biyena mapatlod. Ipami at kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo. Hibiya mo ke kami kingaldo ngeni. Ampoing patawad mo ke kami karing sala mi keka. Antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Emo ke pa isawul king tukso. Nunay kabus mo ke king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu Santo, Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alananga. Amen. Quaresma panaunen in gracia, Quaresma niyang ikapepay lasa, lawan bugulot mo to kibisaku, saupan mo ko kakong krus pusanan ko. Lawan mo gulot mo to kibisaku, saupan mo ko kakong krus pusanan ko. Kaduang estasyon, ing pamanalangin ng Jesus, kingardining Getsemani. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian, Ulining malmong krus, inatbus may ngiyato. pamamasang ibat, king mayap abalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Karasda kimbundok ning Olivo, nga ng Jesus karela, manalangin kayo bang kayo manabo kintukso. Dinayo yang bagya karela, sini Claudia at menalangin. Igpa nga na, nung malyari, idayo me kako iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburyan ko, nune ing kaburyan mo ing matupad. Pepakit ya kaya ing metong anghel, ay ba't banwa, at pepasik na nga nelub. Uli na ning mabayat, apanamdam na, laluyang menalangin taimtim. Tutulo impawas na, ame ngaring dayang papatak king gabon. Kay ba't nang menalangin, tinik doya, beli ka nala ding kayang alagad. Dis na nalang matudtud, uli na ning maraguldang kalungkutan. Nga na karela, bakit matudtud kayo? Mibangon kayo at manalangin, bang kayo manabo king tukso. Ing mayap abalita, ning katamong kaligtasan, Kapurian keka o Kristo. panalangin. Malugod a Diyos, kabang ding alagad na matudtudla, Jesus naman magdili-diliya at mabayat panamdaman. Alangpat nang manalangin, bang mikabos siya king kamatayan. Pekiramdaman mo ing kayang panalangin, uling kapamilatanan ning pamang subli ng mebye. Pe panagumpen me,
baboning kamatayan. Karaniwan makatakot iyo at masakit tanggapan impaing tungulan mi. Ipaniga po mi keka, ingikabos mo kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili, abala mo, mikakawani kami keka. Pakiramdaman mo ding panalangin mi. Tapukanan mo kami king banal mong espiritu. Kanita, patatagana kami at saupan, matibe manalig, at tupad king keyang kaburian. Iti yang aduan mi, king lagyo ng Yesus. Amen. Ginong Yesus, ami pa ako king krus, ami pasublian miye. Pakaluluan mo kami. King pamakirami na king keyang pasyon, mapayit ng lasa, halos na akumkum. Ang gaking impuso na king sundang amataram, mitaglusan niyang layon. Igpami at subanwa, misamba niya'y lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintumaning lub mo, kaya isulipan ti banwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyemo ke kami king aldongeni, ampoing patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, emo ke paisawol king tukso, nunay kabos mo ke king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alananga. Amen. Kasalanan yang ening painggulutan, i Kristo king lasa na pakiabayan, linasayat mete paulita, panking kasalanan bikabus kata, linasayat mete paulita, banking kasalanan bikabus kata. Katlong estasyon, king pangarakap ng Jesus. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupuryan, Ulining malmong krus inat busme ingyatu. pamamasang ibat, king maya pabalita, at pang kansan Lucas. Ligaya keka, o Ginoo. Magsalita ya pa Jesus, anyan din at ang lading dakalatao. Panimuna nala, ning tawong milagyuan Judas, ing metong karing labingadwa. Lepitane Jesus, baneng uman. Dapot, sinabi ng Jesus kayo, Judas, ipanganyaya mewari ing anak ning tao, king kapamilitana ning metong auma. Kanita sinabi ng Jesus, karing pamuntok daring saserdote, at pamuntok da ring gwardyana ning templo, at karing makatwana ning balen aminta karin, bareng dakpan. Tulisan kuwari, inya dinatang kayong magdalang espada at palupalo. Aldo, tuturo ko king templo, at atyo kayo naman karin. Makanyan man, eyo kudekap. Dapot, panawon yung eni, at ingupayaning karalanduman, ya ing mimiral. Ing maya pabalita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Panalangin. Ipami at yubanwa, paulining pitatakutan da, ing kayang upaya at amano. Dinatan lang magdalang espada at palupalo, bandak pande, i Jesus. Ding alagad na,
pauli ng takot ng marakap mo naman. Di ko sande Jesus at tinitladla king madalumdum. Pauli ning kaya kaming sama, suspetya, kaya lang pa magbalasakit. Maralas milang tatabi, detang makaliwa kaya kami. Uli na mo ning Emila Kakule, Emila Kabalen, o kaya Emila Kalupa Panlalawe at Pamalak. Ing emi pamananggap, at pamanatindi karela, pamagtaksilya kang Jesus, at king utos ng lugod, pati na karingke kaming panimanman. Kanito akilalimin ingke kang pamanatili, busal ding tawong makapadurot kaya kami. Iti ang adwan mi, ing lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pa ako king krus, ami pa masubyan mi. Pakaluluan mo kami. Makalunis yang tangalan, ketang kain lumbe, itang malugoday indu, ami palad dili, maging indu na, ning miglalang king orbe. Ipami at banwa, isang banyay lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuanin lumo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, biyam ke kami kingaldo ngeni, ampoing patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, emo ke paisawol king tukso, nunay kabos mo ke sambla. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka, nuang kakarin sablang babayi, nuanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Ing barid king Diyos, panalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimuing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alananga. Yanas. Dungeni king sakit na mamusika, ligaya na dakaya na naka, ginuding ginuari dingari, mistulang alipan gewang sarili, ginuding ginuari dingari, mistulang alipan gewang sarili. Kapatay Istasyon, ing pangadala ng Yesus, arapaning Sanhedrin. Sasambanda ka po, O Kristo, at layon po poryan. Ulining malbong krus inat busme ingyatu. Pamamasa king mayap abalita, au pangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginu. Pilit lang maninton ebidensya din pamuntok daring saserdote at ing kabelugan a Sanhedrin, laban kang Yesus, bareng apapate. Dakalang saksi ding memigawang patutu laban kayo. Dapat emiyagpangagpang ing karelang deklarasyon. Ating mapilan asinaksi laban kayo at ngarang migsalitang kalaraman. Dindaming sinabi na, lasakan ke ing templong gewang tao, at kilob daring atlong aldo, metalakad kong aliwa, ay era gewa ding tao. Makanyan man emoren miyagpangagpang ing karelang patutu. Tinalakadyak ing matas a saserdote, king arapanan ing kapulungan, at kitnande Jesus. Nano ing asabi mo, king bibintang dakeka. Bakit eka makibat? Ebitasang may kibat Jesus. May natiliyang alang bulad. Nga nang kinutang pasibayo, ning matas a saserdote. Ika i Kristo, ing anak na ning Diyos. Ako nga nang may kibat Jesus. At ikayo,
Akit ye ing anak na ning tao, ang makaluklok king dana ng wananing mayupaya. Akit yen daratang kambera ding biga banwo. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panalangin. Mapamakalulungig pa, kay ba't deng inatulan makapauna Yesus, ang timong at nakarok at tao. Menintun lapang saksing munye patutu, bayang mga intulid mi parusan kamatayan. Dakala ring migsalitang kalaraman laban kayo. Maralas usgasan milaring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, manintun karing miyayaliwang paralan, hanggang pawangan kalaraman. Baan apapatutwanan mi musa, itang atol mi karelo. Ilako mong lubusan karing ke kaming puso, ing nasang matol. At itabi mo karing ke kaming kaisipan, ing tuksong magsalitang kalaraman, laban karing aliwang tao. Pagkalaman mo keng kabyasnan maninton, king kayapan ang mamali karing sablang tao. Iti ang aduan mi king lagyo ng Yesus. Amen. Kinong Yesus, ami pako king krus, ami pasubyang mi. Pakaluluan mo kami. Kabang ni Kristo maging aluya king krus, tatangalanin itangindong makalunos. Nino mo kaya ing ematagkil alob. Igpami at syukabanwa, misamban niya lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ing lob mo ket isole pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, biye mo ke kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi kareng mi kasala ke kami, emo ke paisawul king tukso, nunay kabus mo ke king sablang marok. Papo Mariamit mo kaking grasya, ing genong Diyos at tsukeka, nuwan kakaring sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimuing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanangga, yanasa. Ligaya keka Kristong pepailasa, ligaya king ipang bitubod, kaya king Espiritong waganing lugod yu, ngeni at kapilan paman ligaya. King Espiritong waganing lugod yu, ngeni at kapilan paman ligaya. Kalimang estasyon, ing pamaglingad ng Pedro kang Jesus. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Ulining malmong krus, inatbos me ing yatuk. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpang kan San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At palala mi Pedro king Pacho, inyang dinatangya ing metong karing ipos na ning matas a saserdote. Panakit na ning babaeng iti kang Pedro, amagsalab kindapug, linawin ning malat na. Ikaman nga na kang Pedro, kaya na kang Jesus ning Nazaret, dapot pepayalyan ng Pedro iti. Eko balu, ni ekwaintinjan imburi mong sabyan, nga lang may kibat. At mintaya king pasilyong palwal, king pasbul, banda king pasbul dalan. At tinilawak yo ing tacho.
Ikit na niya naman ning ipo sa babae, at sinabi na kareting at sukarin. Intawong iti, metong yakarela. Dapot, pepayalyana namang Pedro iti. Kalabas na ning mapila na pinandit, ding tao at sukarin. Sinabi ra naman kan Pedro, talagang eke akikilala ing taong yan. Kanita neman tinilaw kadwa ing tacho, at aganakan ng Pedro ing sinabi ng Jesus keyo, ilingad mo kung makatatlong ukdo, bayuya makatadwang tulawok ing tacho. At menangis yo. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panlalangin. Ginong Diyos, ena isip-isipan paimburisaning Pedro ing kayang maestro. Tikyano king makalawot ding kaya kaldan at linubya king pacho. Dapot, paulinin takot ng dakpan dyan naman at tilitan mo niya patutu laban kang Jesus. Pepayalyan ng Pedro, ing kaya bene i Jesus. Maralas, kapamilatan din kaya kaming amano at dapat, payalyan min naman, ing balo mi Jesus, at ing paralaning kayang lugod. Paulinin tutuming pitatakutan, ing sabyan ding aliwa, at ing malyaring era pamananggap kaya kami. Magsalita kami at darapat kitang salungat king kayang turo. Pagkalaman mo kentetagan tuki kang Jesus, nuyaman anti kasakit ing pamaglakbe. Manano na sang ding amano mi at dapat, masalarang ipasyag ing kasalpantayanan mi kaya ko. Iti ang adwan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pa ako king krus, ami pasublian mi. Pakaluluan mo kami. At timping kayang malyaring emi patangis, at magnasang dumami, king kaplas na lug, ning indong malumbi. Ibami at sukaban mo, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antiban mo. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo ke kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mo ke paisawul king tukso, nunay kabos mo ke king marok. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing Ginong Diyos at sukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atsan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king manalangga, yanasa. Pusanan bing krus tuki kakanaku, pusanan bing krus maglakad gulot ko, nungeme pusanan ke kang krus, tuki kanaku arapatali mo. Nungeme pusanan ke kang krus, tuki kanaku arapatali mo. Kanam ay estasyon. Ing pangayrap ng Jesus kang Pilato. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian, Ulining malmong krus, inatbusme ing yato. pamamasang ibat, king mayap abalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Tinalakadyo ing mabilog a kapulungan, at delare i Jesus, arapan ng Pilato. Pigmulandang inapag ing dalum laban keyo, ngara. Arakap miyo ing taong iti, susut-sutana la, ding kabalen mi,
at babawal na lang mamayad buwis king emperador, at sasabiana pa king ya mismo, ing Kristo, ing Ari. Kitang ng Pilato kaya, ikapin ing Ari daring Hudyo, ika na mismo ing sasabi, nga nang mekibat Jesus. Nga nang sinabing Pilato karing pamuntok da, karing saserdote at karing tao. Alakong akakit apamikasala na niting tao, dapot pipilit dang sasabihan, king kapamilatana ning kayang turu, gugulwan na la ding tao, king mabilog a Judea, migmulaya ka rin Galilea, at ngeni miras ne keti. Ing mayap a balita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panalangin, ibpaming at yubanwa, pauli ning pitatakutan da, ing upaya ng Jesus, at paninasan deng siran, delare kang Pilato, bayang miyatulan, kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus. Eneman pinlualo, ingkeyang sarili, karing kalaraman, aparsalara keya. Ingya, usgahan na la, at atulan ding paralan mo, o Ginu. Ding tuturing dang maulaga, ding kaya kaming lipunan, salungat la, karing maulagang tiro ng Jesus. Pasiknangan mo, ing kaya kaming pamagkapilit tuki kaya ka, o Ginu. Ban kanita, ring kaya kaming biye, alang patnalang munye patutu, king pamanyal pantayo, mikeka. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pako king krus, ami pasublian mi, pakaluluan mo kami. Agyo na kayang pibatan, ning meto nga tao, ing manamdaman at maspak a puso, nung atangalane, ingindong tutong bigo, ibpami at ikabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyang mo ke kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mo ke paisawol king tukso, nunay kabus mo ke king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alananga, yanasa. Quaresma panahon dening grasya, Quaresma yang ikang pepailasa, lawan mo gulot mo to kibisa ko, saupan mo ko kakong krus pusanan ko. Lawan mo gulot mo to kibisa ko, saupan mo ko kakong krus pusanan ko. Kapitong estasyon, ing pamamarugda at pamangoro ng suksok kang Jesus. Sasambanda ka po, O Kristo, at layong pupuryon. Ulining malmong krus, inatbus me ing yatu.
Pamamasang ibot, King Mayap Abalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Inya pepakuaneng Pilato, Jesus, at pepabarog neng late ko. Ginawalang koronang suksok, ding sandalos, at pinudong de king buntok ng Jesus. At pepasuluran ding imalan, akule ubi. Lepitan de, at ngara. Luidya ingari daring Hudyo, at kay bat penampaling de. Ing maya pabalita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panalangin, mapamakalulong Diyos, bistaman alayang kasalanan, pemarugde at pitungan koronang suksok, Jesus. Ingke kami ngari, penampaling de at pitaru-taro. Mipnong kabibabatan ng tinggap, ing sablang bugbog, palmura at kalapastanganan, ding tampalasan, bani kabos na kami, king kasalanan at kamatayan. Ipangatsuban mo, kapamilitaan ng kaya kaming pangabinyog, pinili mo kami, antimong kaya kang balayon, at gewa mo kaming metong abansang iniwi. Linyan mo kami, anting suging kaparian. Talapan muna ning kaya kang kayarian. Kapamilatan ding kasakitan, adelana ning ginuming Jesus. Pagkalaman mo kaming tetagan, marap ka rin kapag subukan, adaratang ka rin kaya kaming biye. Saupan mo kaming makatalastas, king dewakan at kasakitan, apasari din kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pagkalaman mo kami, ing kapatawaran mo. Dinan mo kami namang sikanan, gawang kapaglarinan. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pa ako king krus, ami pasiblyan mi. Pakaluluan mo kami. Bugbog, taro, palmura at kalapastanganan, ingikit ng bintundo, king anak ng pakamalan, e pamekagyo, king batbat, detim palasanan. Ipami at ikabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyemo ke kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, emo ke pa isawul king tukso, nunay kabus mo ke king sablang marok. Bapo Maria, mip mo ka king grasya, ing kinan Diyos at siya ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alalangga, yanasa. Kasalanan yang ening paingulutan, i Kristo king lasa na pakiabayan, linasayat mete paulita, banking kasalanan bikabus kata, linasayat mete paulita, banking kasalanan bikabus kata. Kawalong estasyon, impamanatol kamatayan kang Jesus. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupuryan. Ulining malmong krus, inatbusme ingiyato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, adpan kan San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Inyang damdaman ng Pilato iti, pigkapilitaning ipabulos i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Hudyo. Nung ibulos me ing taong yan, nakakakaluguran ning Cesar.
Panamdam ng Pilato kaniti, linwal ni Jesus, at linuklukya king piyukuman, king lugal amayayawos dalan abato, gabata king salitang Ebreyo. Kanitang aldona ning pamagsadya para king Pasko, at mag alas 12 na ning kaugtuan aldo, ngarang Pilato karing Hudyo. Oy ni ingke kayong ari, dapot kilisak da, patenyo, ipakuya king krus. Ipakuya king krus ingke kayong are, nga nang kinutang Pilato karelo. May kibatla ding pamuntok daring saserdote. Hala keng ari nunemu ing Cesar. Inya binyeneng Pilato karela Jesus, bareng ipaku king krus. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panalangin. Lubos mayupayang Diyos, kabalwan ng Pilato ingalayang kasalanan Jesus, inyaburineng ipabulos. Dapot paulining tatakot ya karing kekaldan, inatulaneng kamatayan ni Jesus at ibarabas yang pepabulos no. Intikyan ng Pilato aliwaing katuliran, nune ing pamalak ding tao. Patawaran mo kami Ginoo, potanduro ko kami kim pamamilit ding aliwang tao, kesa king kaya kami yang tukyan ing parala ng Jesus. Patawaran mo kami, potandirinan mi pang maygit maulaga ing malyaring sabyan ding aliwa, dikil ke kami, kesa ketang mayap akabalwan mi. Buklat mula ding kaya kaming mata at balugbog, karing daing ding sablang magduso, pauli ning kailan katuliran, apasari ding kaya kaming amano, dapat at katahimikan. Iti ang adwan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pakoy king krus, ami pasublian mi. Pakaluluan mo kami. Ing kasalanan ding tao, ing meging sangkan, nung bakit mi parusan niyang makanyan-kanyan. Angga ing kaladwana, diwang na king kamatayan. Ibami at sukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyemo ke kami king aldongeni, ampoing patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mo ke paisawul king tuksto, nunay kabus mo ke king sablang marok. Bapu Maria, mip mo kapuking grasya, ingin Diyos at tsukeka, noang kakaring sablang babay, noang niya pa naman, imbunga ni nga tiyan, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, si panalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king ipa, pokya anak, ang poking Espiritu Santo, Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alanangga yanasa. Nung king sakit na mamusika, ligaya na dakaya na naka, ginuding ginuari dingari, mistulang alipan geway sarili, ginuding ginuari dingari, mistulang alipan geway sarili. Ingkasyam ay estasyon. Pamisalubang di Jesus, ilari Simon at ding babay, Jerusalem. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Ulining malmong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang delaran ni Jesus, bani pa ako king krus, akasalubong de ing metong lalaking ibat kimbaryo. Inlagyo na Simon, tauya si Rene. Pinigil de at pepapusan ng krus,
Kaya kagulutan ng Jesus. Tutukyan derin dakalatawi Jesus. Kabilang lakareti, dimbabaying manangis, at managulele uli na. Belikda na lang Jesus, at sinabi na karela, Anak ng babae ng Jerusalem, eyo ko tatangisan. Intangisan niyo, yung kekong sarili, at dingke kayong anak. Ing maya pabalita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panalangin. Igpaming at yubano, kabayat na siguro nitang krus, lalo na king meto nga pemarugda na at masolong penasakit. Pepasawag de Jesus kan Simon Sireneo, king pamamusana king krus, huli ning takot daw mateya kindalan at emisadsad king Kalbaryo. Igpa, nung minsan, ding kasakitan apupusanan mi karing kaya kaming pago, bala mo tutuna lang at nakabayat, ibekot, magdili-dili. Pagkalaman mo po kaming sikanan, mamusan, karing kaya kaming krus, at maralasaw ko do, Emila akatagpuring kapatad ming mangailangan kasaupan, mamusan ka ring kasakitan nimbiyera. Nung minsan, mas mayan lapapin ding pupusanan mi, kaysa aking karela. Sapon mo kaming mga lingwan pa mo, karing sarili mi. Hayat banan mi sa impamangailangan dading malungkot, pakakalulo, at magkakasakit, king malalagwang panahon, at king mabilog ming kagiwan. Itiya nga doon mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, sa mipako king krus, at sinubling mebye. Pakaluluan mo kami. Ikaw, indong sibol na ning lugod, iba't king banwa, tagkilan mo ko sana loob. Ban king puso mo, impuso ko, akwa ng midaw. Igpami etyo kabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, ipamintuan nilog mo, ketisulit, antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, biya mo kaya kami kingaldo ngeni, ampoing patawad mo kaya kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa isawul king tukso, nunay kabos mo kaya king sablang marok. Bapo Maria, mimno ka king grasyeng ginuwa tsikeka. Nuwang ka karing sablang babay at nunya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, at king anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman manggaman king alanangga yanasa. Ligaya keka Kristong pepailasa, ligaya king ipang bitubod, kaya king Espiritu waganing lugod yu, ngeni at kapilan pamanligaya. King Espiritu waganing lugod yu, ngeni at kapilan pamanligaya. Kapulong estasyon, ing pangapako ng Jesus, King Cruz. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupuryan. Uli ning malmong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang iba't, king mayap abalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At derare Jesus, king lugal, aawsandang Golgota, ing kabaldugana, lugal ning bungo. Dininanding alak, asemutanan mira, dapot, ena ininom. Pinakure king krus, at pira kera, ding sundalos, ing keyang imalan. Mi pagsapalaran la, ban abalura, nung isanong dake, ing mangintulod king balang metong.
Alas 9 na ning abak, inyang pinakure king krus. Sinulat de king babo na ning krus, ing dalong laban keyo, ing ari daring udyo. Kayad na lang mi pa kong Jesus, ding aduang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. Ing mayap a balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin, mapamakalulu at mayupayang Diyos, pinakureging krus i Jesus, uli rin kaya kaming kasalanan. Pibabatana at tinggap, manyaman king lubna, ing lasa at kasakitan, bana kaming ikabus, king pangayalipan, king kasalanan at alang-anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mingeni, iba't king kalalaman ning kaya kaming pamikasala, at pamikasama, isa kamo kami. Patawaran mo rin kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pisan metungan mo rin pisagsagan mi. Ulian mo ring mengas pakming puso, layong ibalik mo kami, king bayong biye. Itiyang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pako king krus, ami pasublian miye. Pakaluluan mo kami. Panamdaman ko sa ingkaya kang panamdaman, ining puso ko palambutan met palinangan. King lugod ng Kristo, ginong palsintan. Igpami aatsubanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan niya ing lumo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo ke kami king aldo ngeni, ampoing patawad mo ke kami ding sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mo ke pa isawul king tukso, no na ikabos mo ke king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ingin ng Diyos at syukeka. Nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpa at king anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga, yanasa. Usanan meng Kristo kikakanaku, usanan meng krus maglakad gulot ko, nung eme kusananin kekang krus, tukikanaku arapatali mo, nung eme kusananin kekang krus, tukikanaku arapatali mo. Ing kalabing metong ay estasyon, ing pamagsalita ng Jesus, iba't king krus. Sa sambanda ko po, O Kristo, at layong pupurian. Uli ning malmong krus inatbus me ingyato. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Gaya kaya kawagin. Piglibak niya naman, ning metong karing kriminal ang makabitin, nga na, aliwawari, ika, Kristo, iligtas mo ing kekang sarili, at pati na ikami. Dapot, sebyanani ning metong ing kayabe na, nga na, ala na kang takot king Diyos, ing parusang tinggap mo, kaparew ning kaya. Matulit para kekata, ing magdusang antikaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot, ing taong iti, alayang bitasang depat amarawak. At kaybat nang sinabi na kang Jesus, Jesus, emo ko sana kakalingwan, potang datang kang bilang ari. Nga nang Jesus kaya, ing katutuan sa sabihan ko keka, ngeni mo rin, akayabera ka, king paraiso. Ing mayap abalita, ning kekatamong kaligtasan. Kapuryan kaya ka, O Kristo. Panalangin.
Alang hanggang Diyos, king panahon nung ring libo-libong tao, mayayaws lang mate, karinggera, ring karelang pekapon. Atin kaming metong ayari, amidawon king biyena, king pamakilaban, king kasalanan at kamatayan. At busal ning kayang lasa at kasakitan, minapseyang amano ning kasngawan ni Jesus ketang mayap at tulisan. Pepatawaran niya kasalanan at inabene king kaya ngalanggang kayarian. Iba, pagkalaman mo kaming sikanan tuki king paralan ng Jesus, busal din kaya kaming lasa at kasakitan. Saupan mo kaming magmalasakit karing kaya kaming kapatad, manyundong babyekas ngawan karela. Darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang biye. Manano na sanang minsan na yaldo, ikengan, akwaming makapakiyagom keka, king alanganggamong kayarian. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pakok king krus, ami pasublian mi. Pakaluluan mo kami. Banalaindo, sana mitaglusan ko king kakong puso, kaya kasang ibayo, balang sugat, akimtanan ning menatbos kanako. Ibami at yubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibihe mo kaya kami, king aldo ngeni, ampuan ipatano kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangayim kaya pa isawal kintokso, nunay kabos mo kami, king marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, hindi ning Diyos, panalain kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Ligaya king iba, at king anak, at king banalay Espiritu. Anti mo'y sadyarang ligaya, bating kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alananga, yanasa. Quaresma panaunen ing grasya, Quaresma niyang ikang pepailasa, lawan mo gulot mo tukibisa ko, saupan mo ko kakong krus pusanan ko, lawan mo gulot mo tukibisa ko, saupan mo ko kakong krus pusanan ko. Kalabing adwang istasyon, ing pangatandos ning puso ng Jesus. Sasambanda ka po, O Kristo, at layong pupuryan. Ulining malmong krus, inatbos me ing yato. Pamamasa king mayap abalita ag pangkangsanwan. Ligaya kaya kawagino. Inyang asipsip ng Jesus ing alak amaslam. Sinabi na, mayari na. Kaybat di kune ing buntok na, at may patadya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita, banela manatili king krus ding bangke, king aldo na ning sabat. Ing sabat ay ta kapag masusyan niyang karaniwan. Inyawad daring Hudyo kang Pilato, king pakyan dalapuwad, ding mipa ko king krus, at ilakola ka rin ding bangke. Inyang dinatangla ring sundalos, at pikli dala ding puwad, daretang adwang kayagna ng mipa kong Jesus. Dapot, inyang linapit lakang Jesus, dala pikli ding puwad na, uling ikit dang metene. Dapot, tindus ne katalandikingan, ning metong karing sundalos, at biglang linwal ing daya ampong danom. Ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapuryan kaya ko, Kristo. Panalangin.
ikpaming at subanwa, king kekang pakalulo, emo pepain tulot, ing magdusayang makabang panahon ni Jesus, makabitin king krus. Tutunan na ing pepay na ning alang tutod abengi, ning pamamarugda at pamangro ng suksok, ang pondeng lasa at kasakitan, ning pamamusana at pangapako na king krus. Di kune ing kayang buntok, at penibala ne ing kayang espiritu. Bana kaming anguwan, king alang-anggang karalumduman at kasiranlub. Dinawuneng kusang lub, Jesus ing kayang biye. Makananumi kayang ayablasan, itang maulang lugod, ape pakit ng Jesus kaya kami. Mabiyasa kami naman sang lauslob, miyayawon, king sablang at syuke kami, at pati na king biyemi, para king ikasaplala rin kaya kaming kapatid. Manano na sang inkayang banala puso, nung nulinwal minagos ing daya danom, yang maging alangpat ng sibol, ning kanwanan ampong dali se lugod. Iti ang adwan mi kinlagyo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pa ako king krus, ami pasublyan mi. Pakaluluan mo kami. Damayan ko kambe mo, itang kasakitan na, ampat pauli ring kasalanan ko, meteya. Pauli ko busal ning kasakitan, dinawo ng kayang inawa. Ikpami at syukabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, ketisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyem kaya kami king aldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami, ring salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangayim kaya pa'y Saul kintukso, nunay kabos mo kami king marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, noon ka ring sablang babay at wanya pa naman imbunga ni nga tiyan mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, panalain kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king ikpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon kapilan man manggamang king alananga yanasa. Kasalanan yang ening panggulutan, I Kristo king lasa na pakiabayan, linasayat mete paulita, panking kasalanan bikabus kata, linasayat mete paulita, panking kasalanan bikabus kata. Kalabing atlong estasyon, ing pangakutkut ning bangke ng Jesus, sa sambanda ka po, Kristo, at layong pupurian. Ulining malmong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang iba't king mayap abalita, agpang kan San Lucas. Ligaya kaya ka o Gino. Ating metong alalaking milagyuan Jose, Tauya Arimatea, ing metong karimbalenda ring Hudyo, mayapya at gagalangan dering tao. Kabilang ya karetang manaya kimpanyatang naning kayarianan ning Diyos. Bisaman miyembro ning Sanhedrin, eya nayon kin desisyon do at depat kang Jesus. Pintalan ne ipilato at inawad ning bangke ng Jesus. Inyang kildas ning bangke, binalot ne king ulas alinen at binili ne king kutkutan alinukib king batu a epabitas ang megamit. Aldo biyernes kanito at malapit ng magmula ing Sabat. Tinukila kang Jose ding babaying talatuki ng Jesus manibat Galilea at ikit de ing pikutkutana pati na ing pangabili na karin ni bangke ng Jesus. Kay bat na nito, minulila at migsadyang pabanglu at mira para king bangkena. Migpay nawala king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutos na ning batas. Ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapuryan kaya ka o Kristo.
Panalangin. Lubos mayupayang Diyos, mapilan lang malumbe at magdilidiling alagad ning may kuldas ketang malabangke ng Jesus ibat king krus. Lubos pepaimburisan din kayang kakaluguran at talatuki, in kayang malabangke kitkutde king metong ainamdam mong kutkutan. Ibpa, lubos a isip kinging metong atawo, malyari ning idawon ning biyena para karing aliwa, ang ganaking sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, in kayang kamatayan balamuwari yaning kayang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilataning panlalawin ning kaselpantayanan, in kayang kamatayan at pamanyubling miye, yang penibatan ning bayong biye. Saupan mo kaming tanggap manyaman karing lubmi karing kapagsubukan, at kaya lampalad ning kaya kaming biye, mipnong kapanayan king pamanyubling miye at talananggang biye. Iti ang aduan mi king lagyo ng Jesus. Amen. Kinong Jesus, ami pako king krus, ami pasublian miye. Pakaluluan mo kami. Bustang mong ilawok kong luwako king keka. Tangisan ke nganak mong pawuli ko tinangis siya. Iti daptan ko kabangining biya ko, biya. Ibpami at syuka banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ni lub mo, keti sulip anti banwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibe mo kaya kami, king aldo ngeni, amponi patawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga kaya pa'y Saul, kintukso, nunay kabos mo kami, king Marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria, hindi ning Diyos, panalaim king makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni Amen. Ligaya king ipampo king anak at king Espiritu Santo. Anti mo'y sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alananga, yanasa. Dunggeni king sakit na mamusika, ligaya na takaya na naka, ginuding ginuari di ari, mistulang alipan geway sarili, ginuding ginuari di ari, mistulang alipan geway sarili. Kalibang apat ay istasyon, impamanyubli ng Mebye, Jesus. Sa sambanda ka po, O Kristo, at layong pupurian. Ulining malmong krus, inatbos me ingyato. Pamamasang ibat king mayap abadita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ko, Gino. Kalabas na ning Aldo, ning Sabat, sinaliyang pabanglo di Maria Magdalena, Salome, at Mariang Ima ng Santiago. Bang ikukusda king bangke ng Jesus, abak amaranon ning Domingo kanita, kabang sa slagya ing Aldo, mintala king kutkutan, kabang dalan, ngara king metong at metong. Nino kaya ay makasahop kaya katamo, bang ilakone ing batong makasalabat king pasbol ning kutkutan. Inyang lumawela ikit de ing makalako na ne ing maragul abato, at inyang milub na laking kutkutan, ikit de ing meto nga kayanakan alalaki makalukluk, yaking danewanan, an makaimalan niyang maputi. May nga takutan la. Kayo tatakot, nga na niting lalaki. Paninto na niya Jesus ning Nazaret, inipa ko king cross, alani keti, sinublining mebye, o yan ilugal nung no karimde binili. Inya makona kayo, at sabihan nyo kang Pedro, at karing aliwang alagad, king muna neke kayo Galilea. Disnan nyo niya ka rin, anti mo yung sinabi na kaya kayo, kanita pa.
ing mayap abalita ng kiyakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Panalangin. Alanganggang mabiya Diyos, ing kaya kaming karanasan, patutuan na king alakang patugot, mamigla kaya kami. Karasdaring babae king kutkutan, may nga pamulalala, uling ning ikit ding makadisyane ing tambatong makatakap king pasbol ning kutkutan. At kalubda king kutkutan, may nga takutan noman, inyang akit de ka rin, ing metong ahanghel. Ing misteryo ning biye, kamatayan, at pamanyobli ng mi Jesus, papasyag na kaya kami, kimbusan ning karalumduman, magkalam kang sala. Kimbusan ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran. Kimbusan ning pamikasakit, at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At kimbusan ning kamatayan, magkalang kambye. Isundo mo kaming bibigla, kambening kaya kang pamantabi, at kalingapan. Karing kaya kaming biye, ang poking mabilog ayato. Itiyayang adwan mi, kilayo ng Jesus. Amen. Ginong Jesus, ami pa ako king krus, ami pa sinubling mi. Pakaluluan mo kami. Damayang ko, kambe mo itang kasakitan na ampong pauling kasalanan ko. Meteya, pauli ko, pusal ning kasakitan, dinawon ng keyang inawa. Ikfami at kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan niya ilog mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mangayam kaya paisawal kintokso, nun ikabos mo kami, King Marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginin Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan, amen. Ligaya king ikpa, king anak, at king Espiritu Santo. Anting mo'y sadyarang ligaya, ibating kamumulan, ngenit kapilan man manggamang kingalananga yanasa. Ligaya ke ka Kristong pepailasa, ligaya king ipang bitubod, kaya king Espiritong waganing lugod yu, Yeni at kapilan pamanligaya, King Espiritong waganing lugod yu, Ngeni at kapilan pamanligaya. Lukluk tamo po sa guli, at king katahimikan, balikan tamo yung kaya katamong meging karanasan, kaya kaba na niting abe-abe tamong pamagisan metong king kasakitan at kamatayan ning Ginu, kapamilataning dala ning krus. Mekad ating pamamasa, o kaya pamigunam, o kaya amano, o letrato, ame kaya uspansin kaya katamo. Metagkilta ka panandaman, miyas laganan kaisipan. King katahimikan, namnaman tala deti, pigunaman tala deting amano, at deting karanasan. At paboren tayang mga mano kaya katamo, inggino. Talakad ko po. Ing pamupo sa panalangin, pamamasang iba't king maya pabalita ag pangkang San Mateo.
Panakit da kaya, sinik laudla king arapana, bistaman mikakunula pa ring aliwa. Lepita na lang Jesus at nga nakarela. Ing sablang kayo payan ka rin banwa at ketiking yatu, miyabye kanako. Uli na nita, munta kayo at gawan nyo lang alagad ko ding sablang bansa. Binyagan nyo la, king lagyo na ningigpa at ninganak at ting banal espiritu. Ituruyo lang tupad karing sablang inutos ko kay kayo. Tandanan nyo, kaya beyo ko kapilan man, manggaman, king kapupusana ning panawon. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Owig paming at syubanwa, manan na sanang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli ng Mebya Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning kayang biye. Matibe manalig king kayang pamanatili busalmi at king kayang upayang tagkil ke kami, turo ke kami, manulo ke kami, mamatawad ke kami, ampon misan metong ke kami. Manan na sang mikasikanan kami, apag kalub ng Jesus, ake kaming ginu, manggaman king alang angga. Kabang ing bangke ko ketiking yatu, marurunot ya, ing kaladwa ko naman kapurian ke kaya manirog, king paraiso kambemo, manatili sang lubos. King lagyo na ningigpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. O dakal pong dakal na salamat, king pamanago nyo, king kakatamong pamagisasyon, king krus, at atintamo pong dita kapakawasa, king Paris Hall. Dakal pong salamat.